Akunnguaq Hansenimit 75-ugit. Neriuffiit Kattuffiannut aningaasanik katersuiniussineq allaanerulaartumik Taseralimmi aaqqissuunneqarmat tapersersuillutik takkuttunit alutorineqarpoq. Assorsuaq torratataavoq. Nuanneq. Nuanneq aatsaat taamatut misilinneqarmat. Unnuk manna ila isumaqaraluarama ulikkaavilluni ulikkaassasoq manna. Sisimiormiut tamangajammilluunniit peqataatikkusunnaraluarput. Takkussimasut nerisassaaleqinngillat, nerisaminnulli akiliutaat Neriuffiit Kattuffiannut ingerlateqqinneqassapput. Sukujuppassuugunarput. Nipisaasuattoratta. Taava nataarnaagunarpoq. Kisianni oqaluuneraraluarpaat. Umimmaat tuttut. Siataq. Assagiarsuit, raajat, flytsilerlugit, qaqortulialerlugit. Assut mamartut. Nerisitsinikkut allatigullu iliuuseqarnikkut maani aningaasat katersorneqartut napparsimalersimasunut ilaqutaannullu ikiuiniarnermi aamma atorneqartussaammata katersukkat pingaaruteqarput. Inuk napparsimalersimagaangat ilaat taamatut kattuffimminngaanniit imaattoq tunineqartarpoq, pissutigalugu inuunera ila allanngorami pinngitsoorani aamma nerisaqarniarnera. Taava napparsimalerlunilu taava 3000-inik tunineqartarpoq inersimasoq, meeraasimappat 1500 kroner. Taamatut aaqqissuusseriaaseq ajunngila? Immaqaluunniit anginerusinnaagaluarpoq. 3000 kroninik. Taava kisianni aamma taamatut sivitsortoorluni napparsimalerpat aamma qinnutigineqaqqissinnaapput, 3000 taakku kattuffimmut. Imaassinnaagaluarpoq immaqa annerusinnaagaluartoq ukiut tamaasa akitsoriartortut takorloorneqarneq ajorami aamma ilaqutariit iluanni. Neriuffik Sisimiut, Sisimiut illoqarfianni katersuiniarnermik misilittagaqarluartuuvoq pingaartumik bingortitsisarneq aqqutigalugu. Siulittaasualli oqarpoq aningaasanik katersuiniartarneq ajornakusoornerulersimasoq. Assut ikileriaqqaqaat, siornatigut katersilluarnikkaasorujussuugatta. Allaat taamatut 100.000-ingajaat taama angullugit katersilluartaratta massakkut, tassaraluunniit 50.000-illuunniit angunngilagut. Ukioq manna assut annikinaaqaakka. Soorunalimi aningaasat killeqarsimagunaqaaq ukioq manna assut katersinniarnerput ilungersunarpoq. Tassami immaqa aningaasaqarniarneq taamatut peqqutaasorujussuugunarpoq ukioq manna. Juutitta oqarpoq bingortanngikkaluaraanniluunniit Neriuffimmut ilaasortaanikkut tapersersuisoqarluarsinnaasoq aningaasat pisariaqartinneqartuaannarmata. Inuit ilaasortarinngikkaluarlugilluunniit napparsimalersimasut taamatut 3000-inik tunineqartuaannarput ila eqqarsaatigisaanni ilaasortaanngikkaluarlutilluunniit ila. Taamaammat assorsuaq ilaasortaqaqqunaraluaqaaq ila eqqarsaatigalugu naluarput qanoq pisoqariaannaanera. Inuit kikkulluunniit nappaassuarmit eqqugaasinnaapput tamannalu eqqugaasumuinnaanngitsoq qanigisaasunulli aamma sunniuteqartarpoq. Sunniutilerujussuusarpoq ilaqutariinnut. Artornartorpassuarnik nalaataqartarpugut. Nalaataqarpugut ukioq manna aamma uagut. Inuppassuarnik tuttarpoq. Inuppassuarnik sunniuteqartarpoq. Maqaasinerlu. Ilungersunartorujussuuvoq. Tassami kinaagaluaruttaluunniit misigereerparput nalunngilarput qanoq artornartigisoq. Peqatigiiffik Utoqqaat Nipaat katersuiniarnermut tapersersuivoq aningaasarpassuunngikkaluartunillu tunniussaqarluni. Ilagisarnikuusagut aamma peerukkami massakkut. Maqaasinartorujussuuvoq. Nappaassuaq pissutaalluni. Tassami taanna peqqutaanerulluni. Unnuup ingerlanerani aningaasanik tunissuteqartut ilagaat Angunnguaq A/S, tassanilu pisortaq oqarpoq Neriuffik tunissuteqarfigisarlugu qangalili tapersersortuarsimagitsik aamma peqqissartut illuat ilanngullugu. Tassunga illumut aamma assigiinngitsunik tapiisarpugut, qangalili soorlu alannguttaatit sukujuit. Isumaqarpungalu isumassarsiaq una massakkut ingerlasuassuup kusanartoq. Taamaammat tuniserusussimavugut annertulaartumik. Ukioq kingullerli Inger Eriksenip eqqarsaatigisarsimavaa Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnissaanut tunniussassanik katersuiniaqataarusulluni. Suliffinilu Taseralik atorluaannarlugu aalajangiussimavaa piviusunngortinniarlugu. Aalajangerniarneratali nalaani inuunera oqitsuinnaasimanngilaq. Taamaannerani uanga nammineq inuttut imaannaanngitsumik inissisimaffigisanni ilumut piviusunngortikkusunnerlugu kisianni eqqarsaatigeqqeriarakku taamaatariaqarpoq aamma inissaminiippoq annikitsunnguamilluunniit. Unnummi tassani scene ammasoq ingerlanneqarpoq. Taseraliullu sulisui nalinginnaasumik tassani sulisarmata taanna uniffiginagu suleqatinilu eqqartueqatigeeriarlutik katersuiniarnissaq piviusunngortippaat. Taava Neriuffikkormiuni suleqatissarsiorpunga, ikioqatissarsiorlunga aamma taakkua akuersipput taakkunanngalu aamma suleqataapput inuit sisamat. Maani nereqataasut soorunami akiliillutik neripput nerisaalli tunniussaallutik. Royal Greenlandi soorlu assagiarsuit, raajat, aalisakkat, pigeriikkatit taakkua namminneq suliaralugit, piareersarlugit, piareerivillugit, tunniullugit, uagutsinnut taamatut tunniussipput. KNI-minngaanniit naatsiianik tunineqarpugut salaatinillu, aamma taakkua namminneq piareersarlugit aamma tunniuppaat. Pisiffimminngaanniit neqinik tunitippugut, taavalu aamma saniatigut atortussartai taakkua soorlu naatitartai allallu. Taavalu Brugseniminngaanniit aamma nerisassat ilioraanerinut tunngatillugu soorlu mayonnaise tamakkualu nerinermut atortuusinnaasut, punnerit allallu taakkua tunniuppaat. JS-iminngaanniit qaqortulianik tunitippugut. Tassa tuniorartippugut taamatut tamarmik akuersaarlutik tapersersuerusullutik tunioraapput. Maani aamma kavaajaartitsivugut, isernermi kavaajaartitsivugut. Taavalu aamma scene ammasoq ingerlakkami taanna soqutigineqartartorujussuugami inuusuttut akornanni. Taanna aamma akitsulaarparput taassuma akitsuutaa aamma nakkartussanngorlugu. Taavalu ukununnga makittarisassanut aamma imaat normunik tuniniaavugut taakkualu aamma tamaavimmik pisiarineqarput. Taamaasilluni aningaasannalaartussaassaagut aamma taakkunanngaanniit. Suliffeqarfiit Gaataq El, KNI, Permagreen pisiniarfiillu Paarnaq, Brugseni aamma Pisiffik normunik tuniniaanikkut makittaarutissanut tunniussipput. Imatut apersuerujussuanngilagut kisianni tuniserusutut tamaasa akuersaarlugit imaat tigorarpagut. Aningaasanik tunniussiniartut sassarmata pissangatigineqarunarpoq. Utoqqaat ornittagaanni innerulaniittartut 500 kronimik tunniussipput. Nakkutilliisoq Vagten 1500 kroninik tunniussivoq. VVS-iminngaanniit 5000 kroner. VVS Service A/S 5000 kroninik tunniussivoq. 5000 kroner. Grønlandsbankenip Sisimiuni immikkoortortaa 5000 kroninik tunniussivoq. Taamaattumik pissutsit najugilaartorujussuugut ippaani. Nerisagut annikitsuunersut. Taamaattumik tunniussassagut 50.000. Suliffeqarfiit Angunnguaq A/S-ip ataaniittut, tassa umiarsuarnik iluarsaasartut, usingiaasartut, fabrikkimilu eqqiaasut 50.000 koruuninik tunniussipput. Uangalu Aantalu taavalu suleqatima nulia aamma kræfternikuuvoq tappavani, peqqissartut illuanni, kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimi najugaqartarnikuuvugut. Arne Jensen qinersimigut kræfteqarluni 2018-imi 19-imilu katillugit ukioq ataaseq affaatalu missaani Danmarkimiittarsimavoq peqqissariartortarluni. Uninngasarneratalu nalaani pingaartumik kalaaliminernik nerisassaqarniartarneq killeqartarsimavoq. Taamanikkut tappavaniilerpugut pitsaanerpaajunngitsut. Aallarnikuuvugut, uternikuuvugut pitsaanerulersut. Kalaaliminertornerulernissartik anguniarlugu ataatsimiititaliannguamik pilersitsisimapput. Naalakkersuisunut ilaasortaasimasoq nappaassuarmillu eqqugaasimasoq maannalu akornatsinniikkunnaareersoq Suka K. Frederiksen allatsigalugu. Taamanikkut nassiussuiffigineqarput sulisoqartut arlallit. Inatsisartuni ilaasortat ministerit tassami taanna kingunerigamiuk, tamakku arlaannik susoqalersoq. Taava tassami kingunerivaat nerisassat aamma iluarsiartulersut. Soorunami pitsaanerujuaannarsinnaapput. Arni peqqissarnermini aningaasarsiaqartinneqaraluarluni aningaasaqarniarneq eqqugaasunut oqitsuinnaasimanngilaq. Peqqissarnermini nuliani ilagiinnaavissimavaa nerisaqarneralu namminneq akilertarlugu. Sulfimini akissarsiaqanngilaq tappaginninnermini. Tassa imaappoq uanga akissarsiakka nunatsinni najukkatsinnut akilersuutaapput. Taavalu tappavani saniatigut arlaannik pisiniarutta ilaa tamakku atortarpagut. Taamaattumik oqitsuinnaanngilaq tappavani najugaqarneq. Arnip sulisitsisuanut pingaaruteqarsimavoq sulisut ilaasa napparsimanerisa nalaanni ikiuunnissaq. Uagut aamma sulisorpassuaqaratta, isumaqaratta arlaatigut ikiuussinnaagutta taamatut nalinginnaasoq taamatut. Maannakkuugallartumik qujanartumik ajunngitsumik kinguneqarpoq tamatigut taakkununnga aamma sulisutsinnut taavalu qaangiilluartarlutik maannamut. Ilaqutariinni misigisaqarfigisarnikuugatsigit annaasoqartarluta. Taamaattumik. Kiisalu Angunnguaq A/S 75.000 koruuninik tunniussivoq. Angunnguaq A/S-imi 75.000. Aningaasat taama amerlatiginissaat Inger Eriksenip ilimaginngilluinnarsimagaluarpaa. Ulluni kingullerni eqqarsartarpunga immaqa 20.000 kroner angugukkit tulluusimaarujussuassaanga, tanngassimaarujussuassaanga 20.000 kroner qaangersimagukkit ukua tunioraasut. Tulluusimaarnartorujorujussuupput taamatut annertutigisumik tunioraaneri. Qiasuinnanngorlunga tulluusimaangaarama. Suu. Unnuk manna katersuinitsinni angusimasagut ukuugallarput suli ilaqqissajunnarsipput. 161.300 kroner.